Khosung khat ahin, chapang mi ni ucha kivop thei tah khat hi ana um lhonin, amani ucha hi anu le apan chapa pasal ni le le anei lhon ahi jeh lhon jeh chun, anu le apan alungset lheh jing lhonin, chule amani hi athanoppi pen lhon chu ahile, thangkam, gamvah, chule gammang sung lah a kichep ho hi athanoppi pen lhon chu ahi. Hitichun, amani ucha jong nikhat hi in a um lhon a chun, anu le apa in, Boi, tuni in ana ngah lhon in lang, nakichep lhon ding ahi jongle, in lang ana jon vah lhon o, atin. Hichun amani uchan jong, Henge he nu he pa, atin. In a chun aum khom lhonin ahile, sun kimdon a chun, anu le apa apotdoh lhon toh ahile, amani uchan jong, Heo, tuni chu kichem a gam a che lou ding ham, tin asei tan ahile, a upan jong, Boi, he nu le he pa in, in in ana um lhonin, atin. Eini vahdoh lhon le hen, in lang ikile gei le, he nu le he pa in eiphoh lhon ding, iche dang ngap ding hitam, tin asei tan ahile, anaopan jong, Heo, he nu le he pa hung kah a, in ilhun kit da lou ding ham? Chule in a bol thei thei chu ken bol nange, hung o, gam in kichem hite, ati tan ahile, a upan jong, Henge, hitia chun kichep nom a, nathanop hile chena hite, atin. Vacha kapna gophel chu akipoh lhonin, thang akam lhon ding le gamsunga akichepna lhon ding sakhao khat toh akipoh lhonin ahi. Hitichun, khosung chu ahopa lhonin ahile, khosung aphah lhon ahin, aloi ho chun, Golpa, nanao toh hoilang che ding nahi ham, tin adong uvin ahile, a upan jong, Golpa, kanaovin kichem dinga eiha tep ma ahile, thangkam toh koma vacha kakap lhon ding kati ahi, tin ahile, aloi hon jong, Golte ni, keiho jong neipui uvo bo, atin ahile, ucha tenin jong, Henge, kilhon gom gom u hite, thang jong kang khom u hite, tin. Hitichun, gammang sung langa chun, aloi ho toh akijot khom uvin ahi. Joseph hin anaopa angailu lheh in, akivoppi thei lheh in, ahinla, khosunga aloi hon Joseph le anaopa hi vettomna khat ana nei ji uvin ahi. Hijeh chun Joseph in anaopa hi angailutna asang dehset in, aloi ho toh akivoppi jongle, anaopa chu lhakang louvin akivoppin, aloi hon jong, hitia amani ucha lhakang louva akivop lhon ji chu, aguhguh chun lunghanpina ana nei ji uvin, chapang ahi nalai toh ahile, gammang sung alhun uva hin, Joseph in jong aloi teni koma chun, Golte ni, keini kanao toh tuni in lang kakile vah lhon ding ahin, anaitum lah in vacha kap u hitin, thang kam tau hite, atin ahile, aloi tenin jong, Golte ni, hitia chun nagel lhon ahile, thanop jong aum e, ahinla, gammang sung agil lut jep u khun, thang kam leu hen, vacha tam intin, iha poh lou diu ham, nati lou uva ham, atin ahile, Joseph le anao tenin jong, Vacha atamna ding mun khat kahe e, ahinla amun agamlhan, in lang kile vahna thei ahipoi, tia asei chun, aloi hon jong, Nangni hetna sangin, keini hetna in, vacha tamjo intin, thang jong kam ding baijon te, atin ahile, Joseph le anao tenin jong, aloi teni in aha kou lhon val phat na chun, aloi teni in akouna lang lhon joh chu ajon tan ahi. Hitichun, gamgil sung lang alut lhon phat na chun, Joseph le asopipan aloi teni in apui lhon na chu, gammang lah chu ahe lhon tapon, gamsung lah chu ave lhon in ahile, nom asah lheh jing lhon in, theiga, chule gammang sung lah chun kichep nom nom aum in, vacha jong atam lheh jing in ahi. Hichun amahon jong vacha akap khom uvin, thang ahin kham khom uvin ahile, Joseph le asopipa Lhonsanga chun thang chu akamdoh lhon lhon in ahile, aloi teni jong Joseph le asopipa chunga chun alung chu ahang lheh lhon tan. Guhthim a chun akihoulim lhon in, golpa, Joseph le anaopa hi guhthim in dalha na hite, atin ahile, aloipan jong, golpa, amani in agam ahet lhon lou tah ahile, khosunga anu le apan eini eiphoh lhon lou ding ham, tin aloipa chun adonbut in ahile, aloipan jong, golpa, khosunga ikile lhon phat le anu le apan eidoh le amani achena kahepha lhon poi. Thakhat in kakilhon khom uvin, amani in mun choma kache lhon ding, tin asei lhon e, tin seina hite, atin ahile, aloipa jong Joseph le anao chunga alunghan lhon jeh chun akinopto lhon in, chomkhat hitia vacha akap pet laitah uva hin Joseph le asopipan jong aloi teni koma chun, gol teni, vadung lang khun cheseh u hitin, thang kam nau hite, atin. Hichun aloi tenin jong, henge, thakhat in che u hitin, kamkhom nau hite, atin. Vadung langa chun ale chesuh tauvin ahi. Hitichun vadung alhun uva hin thang akamkhom uvin ahile, Joseph le asopipan jong thang akam lhon pen laitah ahin, aloi teni chun, Joseph, nanao toh nangni in thang ana kam lhon u, eiho in ineh khom diu, theiga galou lhon inge, atin. Hichun Joseph le anaopan jong, henge, keinin thang ana kam lhon inge katin, theiga chu hin lou lhon inlang, vadung mun in nekhom nau hite, tia asei chun, aloi teni chu akiveto lhon in, alou chu asudet det lhon in, theiga lou dinga chun apot lhon tan ahi. Vadunga apotdoh lhon jouva hin, Joseph aloi tenin jong, golpa, Joseph le asopipa hi dalha tai hite, atin. Theiga lou lhon lou chun, gammang sung lah a, in lang jotna lang joh chun akile lhon tan. Akhat langa Joseph le asopipan jong thang chu akam lhon in, Joseph anaopan jong, heo, iloi teni hi itih le ahung kile dem, thei jong got um lheh tan, ache lhon lala asot lheh jeng tan, itile, tuchan a hi hung kile lhon lou lai ham, tia adoh a chun, a upan jong, boi, theiga hi amu tam ham, ole, ache lhonna hi agamlhat jep jeh a, hung kile lou lai lhon hinte, ipi hile, thang chu kam lou lou hitin, ngahna hite, atin. Phat chomkhat thang akam lhon jouva hin, thang ho chu la akam chai lhon tan, ahinla, aloi teni chu la ahung kile lou lhon mong mong tapon. Hichun Joseph in asopipa koma chun, boi, iloi teni hi ichan ngai dem, ole gammang sung lah a gancha khat tou touvin asuhboi lhon a, hung kile thei lhon lou hita dem, tia agel a chun anaopan jong, heo, ole iloi teni hin eidalhah paipai lhon ahi dem, tia asei chun a upan jong, boi, iloi teni in eidalha lhon ponte, ajeh chu eini in gam ihet lhon lou jeh a, keini in nache che lhon a, kakilhonpi lhon ding, tia asei lhon ahin, eidalha lhon ponte. Isah jep ma, thingphung noiya chung chung khun tou hitin, ngahna hite, atin, chomkhat chu ngah lhon in ahile, kho lah jing lha ding ahitan, aloi teni la ahung kile lhon tapon ahile, Joseph le anaopa jong kho ajin lhah ding tah jeh chun, in langa akino lhon toh, anu le apa in ana ngah lel lhon ding chu agel lhon le, hoilang suh a aloi teni dalhah ding ham, in lang jot ding ham, gammang sung ahet lhon lou toh, lungdong tah le tija tah a aum lhon pet laitah ahin, anaopan jong, heo, ihung kipatna lang chu nahet nem, tin adong tan ahile, Joseph in jong, boi, gammang sung kache khah lou nangin, amun jouse hi kaphah khah lou nangin, hijeh a chu ken jong gammang sung lah hi kahe tapoi. Vadunga ihung kumsuh nau mun chu kahe e. Hilang joh chu jon le hen, lampi khat beh beh um ding ham, ipi hile, che phot phot na hite atin. Amun a kon chun, ol ol a chun akipat doh lhon in, aloi teni hol to gom a chun, vadung a akum suh nau lang chu ale jot lhon tan ahile, gammang sung lah aphah lhon a chun, gampi sung lah ahi jeh chun, amun lah chu athim lha tan ahile, amani u chan jong chena ding le suhna ding helou a chun, gammang sung lah a chun aum den lhon tan ahi. Hichun anaopa jong akichat toh ahile, heo, iti che ding hitam, tia adoh a chun, aupan jong, Boi, olmo hih o, ken alampi pi ngaito nange, tin Joseph in jong gammang sung lah chu avet le, achena sa toh, aphahna ngai ho chu toh kilou usan ahinla, hoilang pen jot ding ham ahethei lhon tapon. Hiche pettah chun Joseph in jong, Boi, ingah ngah na lang hijon ta hite, atin akipat doh lhon in ahile, lampi hilou lang khat tah ahin kijui khah lhon phat na chun, gammang sung langa chun ale lut cheh cheh lhon tan ahi. Hiti chun gammang sung lah a thim noi lah a chun, asopipa toh gilkel thoh pum a chun, lampi ahol lhon in ahile, lampi lah amu jou lhon tapon. Hichun asopipan, Heo, ivah vah na a, iche che na in kachol lha gam tan, kagil jong akel te, atin ahile, aupan jong, Boi, themkhat che be le hen, theiga imu le, theiga phung noi chun, theiga chu nekhom na hite, atin. Themkhat ache be lhon in ahile, thim noi lah a chun, Joseph in theiga hi ahin kichot khah in ahile, theiga ahin kichot khah khah chun, aumna koma thingphung ho chu theiga phung ahi chu ahin het phat na chun, Joseph in jong anaopa koma chun, Boi, theiga phung kamu e, hung o kal hite, atin. Hichun amani jong theiga phung chu ave lhon in ahile, thim noi lah ahi banga chun, theiga ho chu atam lheh in, akhat langa Joseph le asopipan ana kivoppi lhon teni jong in alhun lhon phat na hin, Joseph anu le apa ahung lhon in, aloi teni koma chun, Boi, suna chu Joseph le asopipa toh thakhat na nalhat khom hilou ham? Suna chu hoilanga navah pen u ham, tin adong lhon in ahile, aloi tenin jong, Heno, Joseph le anaopa toh thakhat in suna chun vacha kap in kache khom uvin, ahinla sun kimdon ahin, amani ucha in, Gol teni, keini thangkam a kache lhon ding ahin, nangni in vacha nakap lhon u, atin, amani ucha gammang sung jon a chun ale lut lhon tan. Kaloipa toh keini in itih kangah lhon a, kho ajin lhah tah vang ahin, in langin ahung kinungle lhon tapoi. Hijeh a chu keini in jong in langa ahung kinungle lhon kihisah lhon tah jeh a, khosung langa chu kahung kile paipai lhon ahitai, tia asei lhon a chun, Joseph anu le apa jong alunggim lhon toh ahile, holna ding le suhna ding ahet lhon lou phat na chun, khosunga chot gangthei domdom mi ahetsah dan ahile, amahon jong ajan jan a hol ding chu pha ahin sah tauvin ahi. Hiti chun Joseph le asopipa jong theiga phung noiya aphah lhon phat na chun, Joseph in asopipa koma chun, Boi, kei theiga phunga kakal ding ahin, nang anoi langa na um in lang, theiga kahin lolhah a chu ana neh in lang, ana lut khom o, atin ahile, anaopan jong, Hinge he o, nung kum lhah le thakhat in nena hite, atin. Joseph jong akal touvin, theiga ho chu ahin lou pul in ahile, asopipan jong anoi langa alut pet tah a chun, akom lah a mi khat achat lele dan a chun ahen. Hichun aman jong aupa hi hung kum lhah a, theiga ho alut hu hisah lhon jeh chun, Joseph anaopa in, Heo, nung kum lhah hitam, kalut chai nailou chu, atin ahile, akom lah a achat lele thil gin ajah chun, adonbut tapon ahile, Joseph anaopa jong anung langa kinung hei a vet ding ati laitah a chun, akom lah a achat lele chu ol ol a chun ama langa chun ahung nai tultul in, Joseph anaopa atuh khuh tah a chu ahung kibeng tan ahile, Joseph anaopa jong akichat tah ahile, atuh khuh kibehna a kona chun hapen a chun apeng in ahile, apen pen a chun thingphung chunga Joseph kal chun anaopa pen kit ajah phat ahin, Boi, inati a hiti tah a chu nahung pen ham, tin adong tan ahile, anoi langa kona chun anaopa in, Heo, kanoi lah a um ahi nangni hilou ham? Iti a nahung kum ham, tia asei chun Joseph in jong, Boi, kakalna a konin kum kum lha naipoi. Nakom lah a chu koi namu ham, tin adong in ahile, Joseph anaopan jong, Heo, kanung lah a hi mi khat achat lele e. Nang tobang in adung jong asang in, theiga iloh u e, tin ahile, Joseph jong alung adon tah. Anaopa in hitia asei chun akichat tah. Apeh peh na chun thingphung chunga kon chun akum lhan, anaopa koma chun, Boi, theiga chu in lo da in lang, tua nakoma mi umna pa koma kona chun kaumna langa hin hung jam o, tin ahile, Joseph anaopa jong hitia jam ding ati laitah a chun, akoma pa chun, Tua nahin kou u khu na upa ahipoi. Kei joh hi na upa kahi e. Theiga hi lo lo loi o. Tua nahin kou pa khu dalhadoh hite, atin ahile, Joseph anaopan jong chena ding vah helou chun, He o, hoilang pen a hi kahung ding hitam, tia akisena chun Joseph jong alungdon tah. Anao hitia ahung kisena chun, anaopa kisen chu adonbut in, Boi, hilang hin chu hung o, kei kahung phei thei poi, atin ahile, anaopan jong akal langa, a u thingleh a akalna langa chu kinungle ding ati laitah ahin, akoma pa chun, Boi, che hih beh o, tua nache chena a khu, ama khun napui mang pehpeh ding ahin, kei kom in chu um o, tia asei u chun, Joseph anaopa jong akichat tah. Ani lang toh a upa o aja a, a upa in che hih in, hung in ati chu agel le, hoilang joh pen a che ding ahi chu hethei talou chun ading den tan ahi. Joseph anaopan jong akom lah a theiga aloh pa chu aga ven ahile, asangkhol a theiga aloh bum a, asangkhol a atu a, ama kom laitah a din chu amu mu chun, Hoijoh hi ka upa hitadem, tia lungdong tah a adin peh laitah ahin, Joseph anaopan jong a upa iti alunghan a, akipa ni hijongle, He o, he o, tia nivei akou tengle, a upa in thumvei a, Hoi, tia adonbut chu ahin het jeh chun, Ka upa in hoi thumvei ati tin lang chu kajot ding tai, atin. Hichun aman jong, He o, he o, atin ahile, agal langa theiphung langa kona chun, Hoi, hoi, thumvei ahung kitin ahile, akoma ading pa a kona chun, Hoi kiti chu ana um tapon ahi. Hoi kiti ajah lou phat na chun, aman jong a upa khat langa pa joh chu ahi phat na chun, aumna a kona theiga aloh ho chu adalhan, a upa umna lang changa chun alhai in ahile, a upa kom aphah phah a chun, a upan jong, Boi, nang lah a chu itin nalut thei ham, tin adong in ahile, Joseph anaopan jong ahung lhaina lang chu aga vet le, nang lah ngen ahin, ling lah khao lah ahi chu amu mu a chun, kidang asah toh, akichat toh, a upa koma chun, Heo, ling lah a kona hi iti kahung lhaidoh a, ling hon eikoi keh lou ham, katahsa hi lah ima atipon, atin ahile, a upan jong, Boi, ken kou a chu ipi nati le, kaumna lang sang jon louva, amuna chu naum den a, He o tia neikou ham, tin adong kit tan. Hichun anaopan jong, Heo, theiga nahin lo pula, aga anoi lah a kaluh pet na hin, theiga chu atam val jeh a, kama lang don louva, theiga um umna lah chu thim noi lah a kakhut a kamai lele le, tua kachena langa khun ling lah khao lah lah ima aumpon, hijeh a chu kakhut a tol ho kamai a theiga kaluh pet laitah ahin, katuhkhuh ahung kibengin, katuhkhuh akibeh jou a chun kaumna nung lang chu vet ding katin, ahinla mi chagin, mi pohgin kajah jeh a, nang kahisah le nang lah nahipon, hijeh a chu kakichat na kahung pen le, nangin neihou jou jou pa chu kaumna kom lah a theiga luh pa chun, nang asoh a kona che hih in, tia eikham chah khet jeh a chu hoilang pen jot ding ham ti chu kahet theilou ahi. Nang lah a kom petna eihoupa o chu najah lou ham, tin adong tan ahile, Joseph in jong, kajapoi, kei o toh kilou ham, tin kichatah in adongin ahile, anaopan jong, hinge, nang o toh kilou mong mong e, hijeh a chu suhna ding hilouva, hoilang pen jot ding ham kahet vah lou ahi, atin ahile, a upan jong, Boi, apehpeh nin dalha ta hite, atin, aum lhonna a kona chun gammang sung lah a chun ale che kit lhon tan ahi. Hitia ache lhon laitah hin asopipan jong, Heo, inung lah a hi mi khat in eihin chui lhih dan in kihen, inung hi ve mong mong hite, kon eihin chui ham, atin. Hichun amani jong anung lang lhon a akinung hei lhon a, anung lah a anaovin mi khat in eihin chui lhih banga ahetna lah a chu thim lah a chun ave lhon in ahile, koi lah amu lhon pon. Joseph in jong, Boi, in lang che ding chu ngaito lou lou hite, gammang sung lah a i um sot lhon le suhna ding hilouva, i gam man cheh cheh ding ahi, tin. Hichun anaopan jong, Heo, ahile hoilang pen i jot ding ham, gamla i het lou ngen ahin, i iti lhon ding ham, tia kichatah a anaovin asei chun, a upan jong, Boi, kanung nung hin jui tau o, atin. Hichun anaopan jong anung nung ajui pet laitah ahin, agal lang lhon gammang sung lah a kona chun meijing lah le lhavah noi lah khat hi ahin mu lhon tan. Mei ajin a le lhavah noi lang chu amanin jong ol ol a chun anailut lhon in ahile, amun alhun lhon a chun gammang sung lah a thingphung, thingna, abon a chun ahinga khat cha aumpon. Hiche pettah a chun agal lang lhon a songpi alen a let jing khat um chu ahin mu mu lhon a chun, Joseph in jong anao kom a chun, Boi, kachol val jing te, songpi len a let jing umna lang kon che, tin, lha jong avah in, chomkhat kichol na hite, atin ahile, anaopan jong, Heo, agam umdan khu kavet le anop toh val le, mei lah akai in, lha lah avah in, amun lah khu anop toh e, atin. Songpi umna lang chu ol ol a chun anailut lhon in, songpi chunga chun akal doh lhon in, atou lhon in ahile, hiche pettah a chun Joseph anaopa chun agal lang ho chu ave le len, hitia avet pet laitah a chun thingphung alen a let jing noi khat na thamei kivah chu ahin mu mu a chun, Joseph anaopan jong, Heo, igal lang lhon a thamei kivah khu namu em, tin adong tan ahile, Joseph in jong anaopa seina lang chu aga ven ahile, avet toh kitoh chet a chun thingphung alen a let jing noi khat na thamei kivah amu mu a chun, aman jong, Boi, hibang gammang sung laitah a iti ahile thamei vah khu um hidem, tia lungdong tah a asei laitah a chun, anaopan jong, Heo, mihem himai thei he, iga vet ding ham, atin ahile, a upan jong, Henge, ijemtia lampi ahil thei khat lhon ahile, lampi kidoh ahitin, ama nung khu jui na hite, tin ol ol a chun amani uchan jong thingphung umna langa thamei vah amun lang chu anailut lhon ahile, amun alhun ding kon lhon a chun, thingphung noiya thamei vah amu lhon a chun, tehse khat ana din a, thamei ana khai chu amu mu chun, Joseph in jong anaopa koma chun, Boi, thingphung noiya tehse pu umna lang khun chena hite, atin. Amun alhun lhon a chun, kidang asah lhon toh, tehse pu chu ahou lhon in ahile, hiche tehse pu chun iti ahou lhon vang a chun adonbut pon ahi. Hichun Joseph in jong tehse pu chu anailut cheh cheh in, He pu, kanao toh lampi kakimansah lhon in, lampi neihil lhon ding ham, tia adoh a chun, tehse pun jong, Henge, kanung hin jui lhon in, atin. Tehse pu adinna a kona chun akipatdoh in, Joseph asopipa akhut khat langa chun atuh in, gammang sung langa chun tehse pu chu ache phei tan ahile, Joseph in jong tehse pu in asopipa akhut a akai ahi jeh chun, anung nung chu ajui lhon tan ahile, hitia gammang sung lah a anung nung ajui lhon laitah ahin, Joseph asopipan jong, He pu, tua ichena lang uva hi lampi isuhdoh diu ham, tin adong tan ahile, tehse pu chun adonbut pon, pao jong apao pon ahile, Joseph asopipa jong kichatna khat chu anei tan ahinla, a-u toh ajui lhon ahi jeh chun, tehse pu chu apao nom lou ahisah lhon jeh chun, anung chu ol ol in ajui lhon tan ahile, ichan ham aphah jou uva hin, aphahnau chu ave lhon in ahile, gammang sung gil cheh cheh ahi phat na chun, Joseph in jong, He pu, neipuinau lampi hi adih hinam, tin adong kit tan ahile, hiche tehse pu chun, Henge, lampi anai tai, ati jou uva chun, aban chu seibe louvin athip cheh kit tan ahi. Hiti chun, ichan ham aphah jou uva hin, Joseph asopipan jong tehse pu in akhut a atuhna chu na asah cheh cheh in, na asah athim phat na chun, aman jong, He pu, kakhut natuh chu oltuh jep jep mo, atin ahinla, akhut anatsah bang a chun anatsah cheh cheh jing in, hitia ache pet tah uva hin, huilhi ahung nung in ahile, huilhi anun nun a chun, amun lah chu avot deh doh in, hiche pet tah a chun, thil nam hi ahin ja pan lhon tan ahile, thil nam ajah jah lhon a chun, Joseph in jong, iti ahile huilhi ahung kinun chu anamse na lom lom e, ati ahile, anaopan jong, Heo, kakhut atuh hi na kasa mong mong te, kakhut hi neiladoh peh o, atin. Hiche pet tah chun, tehse pu ache chu ache be tapon, amun a chun ading ten tan ahi. Hitia adin den pet tah uva chun, Joseph le asopipan jong thil gim ajah lhon chu anam chu ahat cheh cheh in ahile, amani uchan jong kichatna khat chu anei lhon tan. Hiche pet na chun, Joseph asopipa chun, tehse pu in akhut atuh chu vot deh duh asan, akhut khat langa gah lahdoh ding ati laitah a chun, hiche tehse pu khut chu akhut khat langa chun agah tuh tan ahile, atuh toh kituh chet na chun, khut chu apot deh duh in, ajot deh duh in ahile, hiche chu akikhoi khah khah a chun, ama jong akichat val jeh chun apen doh thon. Tehse pu lim le mel, atahsa chung ho chu aven ahile, avet toh kituh chet na chun, thingphung noiya ana mu lhon chu toh bang talou va chun, atahsa chung ho chu mun deh doh in, amit, a-oi, akhut, akeng, atahsa pumpi a chun lung ahung doh sau sau vin ahile, hiche chu amu mu lhon a chun, Joseph le asopipa jong akichat lhon toh apeh peh na chun, tehse pu umna a kona jam ding ati laitah lhon a chun, Joseph asopipa chu akhut chu atuh chah kit tan ahile, Joseph asopipan jong akhut chu asatdoh but mong mong tapon, akichat val jeh chun apen toh atho in, Heo, kakhut kasatdoh but tapoi, tia asei chun, hichun Joseph in jong akom lah chu ave lele in ahile, thingbong khat amun, thingbong chu alan, tehse pu khut chu ajep tan ahile, tehse pu khut chu ajep lhah peh in, anao chu toh angat lhon le lang a chun ajam lhon tan ahi. Hitichun gammang sung lah a ajam lhon pet laitah hin, iti ajam lhon vanga chun gammang sung lah chu aphatna bang chun ahe lhonin ahi. Ichan ham ajam doh lhon jouva hin, Joseph asopipan jong, Heo, kalel val jinge, kicholna hite, atin ahile, a upan jong, Boi, themkhat jam be hite, inung langa ahin del kha ahile, hiche tehsepu chun eimat kit lhon ding ahin, hijeh chun jam be hite, atin, agal lang lhon a chun ajam lhon tan ahile, ajam lhon toh kitoh chet a chun Joseph in agal langa kona thamei vah chu ahin mudoh tan ahile, thamei vah mumu a chun asopipa toh amun a chu ading den lhonin, thamei vah amun a lang lhon chu aga ven ahile, hiche tehsepu chu gammang sung lah a kona amani um lang sanga ol ol a ahung nai tultul chu amu lhon phat na chun, Joseph le asopipa jong akichat lhon toh, sohna ding ahet lhon lou phat na chun, akom lah a thingphung le nang lah kikah lah a chun akijep lhonin, amasang lang lhon a thamei vah amun a lang chu nang ho kikah lah a kon a chun avet tho lhon tan ahi. Hiti a kicha tah le tija tah a avet lhon pet laitah hin, amasang langa thamei vah jong amani umna chu ahet lhon banga chun, amani umna lang sanga chun ol ol a chun ahung nai tultul tan ahile, aumna kom lhon a thingphung umna chu ahin phah phah a chun, hiche tehsepu chu amit chang alop dehduh in, atahsa chung ho a aphe ho chu akikhai dehduh in, aphe ho chu lungin anehna ho chu amu lhon a chun, akichat lhon val jeh chun, amu lhon akisip lhon in, haipoh ngam lou le upoh ngam lou chun, chat lou louvin aum chah kit lhon tan ahile, hiti a aum chah kit lhon laitah a chun, amasanga tehsepu chun amani umna ahet lhon banga hin, ol ol a chun aumna lhon lah a, nang lah a chun ahung phei in ahile, Joseph le asopipa jong akichat lhon val jeh chun, nang lah a kon a chun apen toh atho lhon in, gammang sung langa chun ajam lut lhon tan ahi. Hiti a ajam lhon laitah hin, nang lah sung khat a kotong khat hi ahin kichot lut lhon tan. Kotong khat akichot lut lut na chun, kotong chu athuh val jeh chun, akile lut lhon na ahin, thing khat ahin alu lhon akita kha lhon in ahile, khohe lou a chun kotong sunga chun aum den lhon tan ahi. Hichun Joseph jong amang tabang atah tabang ahin, gampi sung lah khat ahin ana um in, gammang sung lah chu aven ahile, thingna louna, ju le va ho chu ahing sehseh in, vet nom nom aum lheh jengin, Joseph jong gammang sung lah a avah pet tah ahin, agal khat langa in kisa chu ahin mumu a chun, in kisa umna langa chun ajon phei tan ahile, in kisa umna aphah phah a chun, in sunga chun alut tan ahile, alut toh kitoh chet na chun, in sunga tehse khat chu amun, aman jong hiche tehsepinu chu aven ahile, a iti a amu kha lou hijeh chun kidang asan. Hichun tehsepinu chun, Boi, hoiya pat a nunga hilai sung hi nang chot lut thei ham? Ti a adoh a chun, Joseph in jong, Hepi, gammang sung lah a kavah le le le, na in hi kamu a, in sunga hi kahung lut ahi e, ati tan ahile, tehsepinun jong, Boi, gamma thangkam a nachena lhon a chu, naloi teni in nadalhah lhon a, gam nahet lhon lou jeh a, gammang sunga nalut lhon le, gam thilhapu umna a nalut kha lhon ahi e. Hijeh a chu gam thilhapu khun nangni chu ahen den a, nalhagao lhon hen den ding ati ahin, hiche thilhapa khu thanei tah le ahat tah ahin, gammang sunga kona napotdoh na ding lampi khat le le aum e. Boi, tua nanao toh nachoplut na kahom sung hi kachenna gamsung ahin, ahinla ken jong amun hi kakhel thei lou ahi e. Tun nangni mihem nahi lhon nalaiyin, mihing nahi lai lai lhon jeh a napot lhon na ding lampi khat aum e, atin. Hichun tehsepi nun jong, Boi, thingdo doni hi kichai in lang, nanao toh kom sunga na um pet lhon hiteng le, thingdo teni hi inoi bong lhon in lang, kinu lhon in lang, na kinu chai lhon teng le, ka umnau gammang sung lah a, gamthip le pu anga konin, tua ka chaplut lhon na gam neinu a konin, lha-ong na ka mu lhon tai. Ka umna lhon mun jouse, agam amol thingna louna ho, amun mun in kikhel jing hen tile chun, tua nahung kipat nau, thangkam a na che got lhon na lampi chu na in phah lhon ding ahin. Hilai mun chu pha lhon le chun, khosunga pat na na hol a, nanu le napa, khosung mipite hung ding ahin, na kimu lhon ding ahitai. Tun che tan, na vaigei lhon ding ahi, tin. Hichun tehsepi nun jong Joseph chu atahsa aga thampi in ahile, athampi toh kitoh chet na chun, Joseph jong ahung kingkhang in ahile, kom sunga anao toh khohelouva ana kijam chu ahin hetdoh phat na chun, Joseph jong athoudoh in, anao chu aven ahile, anaovin kho ana hetlou lai jeh chun, anao chu kho ahetna dingin amin a chun akou tan ahile, akou toh kitoh chet na chun, anaopan jong kho ahin hen, kho ahin het na chun, tehsepi nun ahilna thucheng chu anaopa aseipeh in, akhut khat lang chu aga ven ahile, thingdo doni amu mu a chun, dokhat chu anaopa apen. Hichun Joseph le asopipan jong, ka um lhon na gammang sung thil le pu anga konin, ka chaplut lhon na gam neinu a konin, lha-ong na ka mu lhon tai, tia kitoh chet na anao toh asei chai lhon a chun, aumna lhon gammang sung lah a chu amun mun a chun akikhel tultul in, thang akam lhon na a, aloi teni ahung kile lhon ding, song chunga atou lhon a, angah lhon na chun ahung sohdoh lhon in ahi. Amanin ahet lhon lou vanga, song chunga atou lhon a, aloi teni angahna a kon lhon a chu, gamthip le pu in ana puimang lhon ahitai. Hichun Joseph le asopipa jong thang akam lhon na a, song chunga kona chun kipatdoh lhon in, gammang sung lah a kona vadung lah a jotna lang chu ajon tou lhon in ahile, ichan ham aphah lhon jou a chun, agal lang lhon a meivah le torch vah ho chu ahin mu lhon a chun, Joseph le asopipa jong apen toh athou lhon in, meivah umna lang le torch light avahna lang chu adel tho lhon tan ahi. Hiti chun, khosunga patna ahol a hung hon, Joseph le anaopa pen gei ajah jah uva chun, apen gei ajahna lang a chu akidel tep tauvin ahile, Joseph le asopipa leltah le choltah a amaho umna lang ahin del lhon amu mu uva chun, khosunga ahol hon jong Joseph le asopipa chu khosung langin apehpeh nin ahin pupei tauvin ahi. Hiti chun, khosung alhun uva hin, khosung mipite in Joseph le anaopa chu amandan adong uvin ahile, Joseph le anaopan jong gammang sung lah a thilhapa in ahen den lhon ahi dan le, gam a thilhanu in ahuhdoh kit lhon ahi dan chu khosung mipite aseipeh lhon tan ahile, khosung mipiten jong Joseph le anaopa thusei chu adatmo lheh jeng uvin ahi. Ahinla, Joseph le anaopa in vang, aloi teni in gammang sung ahetlou lhon na a adalhah ahi lhon dan vang, khosung mipite ahetsah lhon pon, a-imchah lhon tan ahi. Hiti chun, phat le nikho ahung chal in ahile, Joseph le asopipa aloi teni jong nikhat hi gammang sung lah a ache lhon na ahin, gam a ache lhon na ahin, nom asah lhon tah ahile, akichep chep lhon na lang a chun, nilhah khothim jou in ahitan. Khothim lhah jou uva hin, in langin lhavah noi chun, khosung lang ahin jon lhon in ahile, ichan ham aphah lhon a, gammang sung lah aphah lhon ahin, khatpa chun, "Golpa, kichat aum thim e," atin ahile, hiche pettah chun aloipan jong, "Golpa, imasang langa thamei vah khu namu em?" tia adoh chun aloipan jong, agal lang chu aga ven ahile, agal langa thamei vah amumu a chun, aloipa koma chun, Henge, ol ol in nailut hitin, ama khu kilhonpi na hite, atin. Thamei vah umna lang chu ol ol a chun anailut lhon tan ahile, amun chu iti nailut lhon vangin alhung mong mong lhon tapon. Hichun aloipan jong, Golpa, iti ahile amun khu iphah theilou mong mong ham? Khatvei hi lha hitin, delna hite, atin. Hichun amani jong ol ol a chun ache lhonin, ichan ham aphah lhon jou a chun, alhai toh atho lhonin adel lhon tan ahi. Hitichun, jan sot nung langa hin, Joseph aloi teni jong khosunga in ahung kinungle lou phat in, khosung mipi ten khosung ho le gammang sung ho lah in ahin hol tauvin ahi. Iti ahol vang uvin, khosung mipi ten vang amani loicha chu ana mudoh tapouvin, hapta khat tabang ahol vang uvin, chapang teni chu ana mu jou tapouvin ahi. Hitichun, lhakhat jou ho ahin, upa khat hi gamleng in ache in ahile, gammang sung lah aphah ahin, mithi nam ahin jan, aman jong mithi nam ajah ajah chun, ol ol a chun amasang lah chun avah toh athon, torch light a chun akhol le len ahile, chapang thilong ni hi ahin khodoh tan. Hiche chu amumu a chun akichat toh ahile, apehpeh na chun khosung lah ahin delthon, khosung mipi te ahetsah in ahile, khosung mipi ten jong lhakhat masanga chapang kiholmo teni ahi dan chu ahin hedoh tauvin ahi. Khosung mipi ten chapang teni chu ipi jeh a thi ham, iti akhol jongleu, tuchan in akholdoh naipouvin ahi. Thusim akichai tai. Aban ana ngah kit tau hite. Nabonun mangpha.